Morer, morer. Jami sigon, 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 sigon. Manje hingiri han ola hono pem, guro era mola sigon sigon guri hudim, hudi hudai, ekkore huno pida prai song, jal guri hange. Prai 1 bojor pore ecche te aro first time guro era. 1 kg tun tin jono ojon rahi rogai bad bagiyen toppe bilei huguri majiguni ujuno song no pan para guri mui tanga tanga guri bajo pagat toyong sobe batte. Guro era hele ole iben lappe hitte bilene ar hode no pai, tumi rini sibar hori. Ekkenayo ar nei. Ar jen mui suangor seno ekkenayo ar nei. Ar damano bej noi, 300 tenga bana heji. Tenga nei, je hini anyonge abada guri hinitte. Mo buri iyot already mosola badi di, hinung murichun gome dale guriyo no. Ta iyot tumi degi paror hottoman muris. Aro iyot age, ibeno mui holge holgai di. Iben ole olodongotte. Te ye iben olode order gocchonge online-ottun Suhana meat masala, mutton masala ai. Tel mane hokke dun honno pem, mui ole direct eragonot mix goronge. Jate rume rume sono goi para. Iyot do tui poriyebot gorom guri urai dire, sen gurile bek suge sage. Ekko mix guri iben dole dale. Te ibet je bajuri ye hodora bot, sen noi mix guri. Sen sa do gorer, paniyen dong gore. Te tumi hoito babiba, ebo te dilo re pat, pado dilo, pani dilo, sen noi. Actually mui ekko sora ekko dagi dim. Ekko je sorabo dagi dim, e pani noi oi ekkore hi hoide tonan sijibo, sedeyo. Sijile te olem mui. E sorabo. Hello, Mini Queen, tui hingiri sut paj? Mui ole mon ekko ranile te sut pange. Oma, ai mui ranile te? Mui rani no janong do. Janatte ole mon ekko ranile te sut pange. Gelle bare hiye tare ek side guro era rani habeyong. E sittun dori, e mui ranana guro era. Bon lok, nang lole male, idikke nak thoge bade, jate ton rani habe jane para. E so. Pura nere bode manche habe oi. Guro erattun ole jul nigili, senotte bari jul no do. O, guro hana obo aro. Mo mukhiya bara ducche ye so, hele sot obo, letto ejer mor. Honna honna hebo ejo, ama idu guro era loi batta. Actually, mo mukko agedin no hedo, mui ek pola habene sittun duri haidi. Comment goccho guys, sot obo na no obo? Ei ebola banmu, benne poro obo factory, bana bate to, bate to, benne poro obo, nobuyo no baje factory de. Gorib manuj ton nei, ei bana hobi pada, ar guro era ton, di pot bana. Pet pora banno iye thal duducche. Benne potte bile utti ajar hiye de. Hi bile ducche ucche na ajar hiye ucche? Ducche onge. Ducche de bile goda galsaman ere jeye oi. Jon ta de hajor se huccho bo loge loge. Habang de ekko bat. Hede na. Dor dor hiye dok. Tame chamba gora tuyo. Pani bodol ekko ani daji. Abe da porebo. Pura horbo dokke oi da horbo dokke iye so. Manjo ile hi hoide age lada pada lo han, ami ola age era loi di. Ai tenga dinei hitte hine jebo, dam dinei. Era loi hebatte na hine jari. Jatte age era nei di ami. Wah, sobi. No. Ei so pura sotto na. Ei so. Wah, sobi. Jo hua hua guri guri ole he. Hele hana. Hi hoide oi. Puno pita pura so. Ami hei no pari, ami ole. Hada sigon porale. He, manuj ola puno pita ranga aron torole nago pita. Oi, oi. Ranga or. Sigon porale jagare. Ei senotte ole mone ekkore rana baji donge. Ta attani hi hoide oi jadu agede. Puro donan sud oi, sud oi. Ba, senne olode bej obo do. Edo jadu, jadu. Sen mui ekkore hi hoide oi Kristri bo jadu bo nai. Mui no ole guro era no ham. Ekbar haben sittun duri. Favorite oi. Agri na hedo do. E kono mui habi ong bole bole sittun duri haide. Morer, morer. E, sigon, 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 sigon. Mada phagar loi. WhatsApp-ot status dine ye lummegi guro beibo. Batta. Henjan pele ho, henjan pele. Silo kodalo jagade. Iya. Naga sigun 1 lakh tor hicchu nai. He? Ei so gammi, gammi. Jal piye de. Te henjan pele? He do. Sorry, pura sera. Tui do ar nayo hor bai, moton ani hedekken. Agedi ta sigon ta ode beng dottongoi, pura beng sonani sut paide hom noi. Se ecchonge ai, eccho, se mane expectation loi, je eccho, se ki obo? Se experience loi ecche de aro. Balok din jere. Hi balok din, balok bojor jere hode. Oi, balok bojor oi. Thik age.